kita seperti ini ya. Kita memegang kepala bayi sambil mengucapkan permisi pada bayi. Kemudian kita lakukan pemijatan mulai dari samping hidung ke bawah mata. Kemudian kita bawa ke belakang telinga dan bertemu di bawah dagu. Nah, seperti ini ya. Lalu kita ulangi lagi gerakannya seperti ini ya. Nah, gerakan ini kita ulangi sampai 8 kali hitungan kali 3 ya. Nah, setelah itu kita lakukan gerakan mengetuk di area bawah mata dan pipi seperti ini ya. Ketuk dengan lembut ujung jari di wajah bayi. Nah, gerakan ini dapat mengurangi hidung tersumbat. Nah, seperti ini. Kemudian gerakan memutar dari area hidung, kemudian di area pipi, kemudian dilanjutkan ke arah dagu seperti ini ya. Kemudian setelah selesai melakukan pijatan pada muka, kita lakukan pemijatan pada dada. Nah, untuk dada, yang pertama kita lakukan pemijatan hanya di area dada saja ya. Jadi tidak sampai ke perut dan kaki. Nah, untuk dada kita lakukan gerakan dari bawah membentuk love seperti ini dengan sedikit penekanan dengan telapak tangan kita. Selanjutnya yaitu gerakan menyilang dari pundak ke bawah. Jadi tangan kanan kemudian disilang ke tangan kiri. Nah, seperti ini dengan sedikit penekanan. Setelah itu kita lakukan gerakan seperti membuka dada dengan kedua jempol untuk membuka jalan nafas supaya bayi tidak mengalami sesak. Nah, kemudian kita lakukan pemijatan pada area bahu lalu ke bawah. Terus kita naik lagi seperti ini ya. Seperti ini. Kemudian kita lakukan ketukan di area dada seperti ini. Nah, ini kita lakukan berkali-kali. Setelah itu kita lakukan pemijatan di bawah tulang bahu. Kita lakukan pijatan atau penekanan di area ini. Seperti ini, kita ulangi berkali-kali ya. Setelah kita melakukan pemijatan pada dada, kemudian bayi kita tengkurapkan secara perlahan dengan tidak menutup jalan nafas bayi yaitu hidung dan mulut. Kemudian kita bisa sedikit miringkan bayi supaya tidak mengalami sesak karena tertekan dadanya. Nah, ini kita bisa sedikit miringkan posisinya seperti ini. Kemudian kita lakukan gerakan dengan mengusap area punggung bayi secara bergantian dengan kedua telapak tangan kita seperti ini. Nah, setelah itu kita usap, tangan kanan memegang kaki dan tangan kiri mengusap punggung sampai area bokong. Kemudian kita lanjutkan sampai ke kaki seperti ini. Kita lakukan gerakan memutar di antara tulang belakang dari bawah ke atas. Ini adalah pijat untuk imunitas sehingga bayi yang kondisi imunnya sedang terganggu kita bisa lakukan pijatan di antara tulang belakang seperti ini. Kita lakukan pijatan pada tulang pundak, kita tekan di area ini seperti pada area dada tadi. Setelah itu kita usap dari bawah seperti bentuk love seperti ini ya. Di sini kita tetap menggunakan minyak ya. Ini. Setelah itu kita lakukan gerakan pitching atau menyatukan telunjuk dengan jempol, lalu lakukan secara lembut. Nah, di sini kita tidak boleh memanjangkan kuku supaya tidak melukai punggung bayi ya atau kulit bayi. Kemudian yang terakhir kita lakukan gerakan mengetuk di bagian punggung dengan ketukan seperti ini. Dahak ataupun ingus bisa keluar biasanya ya. Setelah itu balik bayi secara perlahan. Jangan lupa kita lakukan relaksasi dari kepala, terus dada, kemudian punggung, tangan,